Evi tiah min a sak hi Adam nih a nupi Evi min a sak hi a min zeizatnak dah si? Adam nih min a sak a voi zeizatnak dah si? Voi zeizatnak? Voi khatnak. Samuel nu nih voi hnihnak tiah ti. Me hi min a sak hi a voi hnihnak si. A voi khatnak cu Pathian nih a hnak ruh le a tit a lak i a ser i a va pek tikah Adam nih zeiti aw ma hi pei ka ruh in lakmi ruh ka tit in lakmi ka sa in lakmi sa cucaah a min ah zeidah ka sak lai ti nu cucaah Adam nupi a min hmasa bik cu hodah si? Nu. Nu ti sullam cu zeidah si? Na vun chim cu. Nu ti sullam zei? Sala khakha cu thlarau lei i biathli kha si. Atu i Adam nih a nupi nu a timi nu i a literal meaning kha zei si? Ha? Fahringtu, fahringtu ti cu Evi kha si cu atu i nu. Ha? Zoh lo ka vun nolh ṭhan hmanh lai. Nan hngalh ko rua ka ti khan nan vun kan vun i kan i tong lai ka ti khan kan i tong deuh lo i Adam kha a ihter i a ruh a lak i a tit a lak i nu minu a nupi a ser. A hei put tikah Adam nih aw mi hi pei ka ruh in lak i sermi ka tit in lak i sermi minung a si caah a min ah zeidah ka sak lai ti? Nu tiah ka sak lai ti. Sicun nu i a sullam cu zei si? Nu ti a sullam cu zei? Ha? A pum cheu ti. A tlangpi cun nan theih ko. Keimah chim duhmi kher chim kha a hau lem lo i a tlangpi nan theih ahcun a za ko. Nu ti sullam cu pa chungin chuah i sermi tinak si. Pa hi kan zei? Kan hrampi. Pa zaktang in kan chuak tinak si. Salomei mah cah cun thil vialte hi anmah le an hram zawn te an kir ṭhan ah hin ai dawh bik. Nu na si ma? Nu na si ahcun khoika dah na him bik lai? A hlan an rak in laknak zawn te khan kir ṭhan law nai dawh bik lai, na him bik lai. Sakaloma mah cun pa zaktang te khan i dor law na nun cu ai dawh bak lai, nai dawh chin lengmang lai. Pa zaktang in na chuah siah cun na muichia chin lengmang lai, ka satal ruan na ti hin na rawk chin lengmang tu si. Cucaah nu na si bantukin khoika tang dah nai dor lai? Na pasal tang te i nai dor a si siah cun na min ning te na um a si siah cun na zei lai? Nai dawh lai, na sining kha na keng kho lai. Nihin cu Bible doh chan a si cang i a bian kan doh, nun in kan doh, sinak in kan doh. A bian saupi kan doh hnu ah zeidah kan doh? Nun in fakpin kan doh i a donghnak ah zeidah kan doh cang? Sinak in kan doh i nu zong nih zeidah nan i can? Pa nan i cang. Pa zong nih zeidah nan i can? Nu ah nan i cang. Ma cu zeidah si? Bawipa, na thil sermi lung ah ka lek khan lo ti si. Cu pei si cu. Nu i pa bantuk um te hna hi Pathian ralchanh khuasak tintuk vialte lak i a sang cemmi khi pakhat si na hngal lo maw? Kawlram zongah nu le nu ai ummi an tampi. Laitlang zongah an tampi. Eh, kan mang bantuk simi kha Laitlang zongah um thluahmah tu hi um thluahmah rih dawh si. Zei ruangah dah si ti cun kan fanu le tete hi an sam tawi te ni me i pa bantuk an si. Zeidah an tuah lai? Nu he ni duh. Allah ṭihnung taktak si. Kei cu kan biakinn ah ka chim lengmang mi cu nu pawl nu nan thi sual citcet ahcun kan in dawi cikcek hna lai ti atu te hin ka kuai se ka chunh cia hna. O si e nanmah zong run dawi hrim hna u. Nu le nu an i tlaih sual ahcun a nu zong lung ah na siarem hlah, a pa zong na siarem hlah. Cun na fanu te hi pa bantuk thinlung a ken si ahcun kum 12 tang a si ah khan training fak pin na pek lai, na thlen hrimhrim lai. Nu le nu i um cu Laitlang ah khuate te hna dawh um cu. Khuapi cu khuate ah tampi an um cang. Atu hi a donghnak ahcun Lairam zong ah hin lifestyle ah a cang te lai. Nu le nu ai ummi tampi an ti. Arsa tha awk zong ṭha ti hlah. Nukai thla awk zong ṭha ti hlah. Nau zoh awk zong um ti lai lo. Oh ho, bialo taktak si. U ti awk le daw ti awk ah khan sinpi ti lo. Hmatpung ṭin tuahnak zong ah laklawh ing thawng su sin zong kal kho ti lo. A Bible ning lo i kal cu ai kalhnak hi dawh a dongh ti lo cu ti hi vun chim ka duh i nu si na lung a tlin lo zongah Pathian nan ser cang hnu ahcun Bawipa umsertu na si kei tlak ka si timi hla te kha sak law nu sining tein um hi ai dawh bik cem a si ko. Pa na si zong si le ding tukin holh hlah, na aw zong kha ṭhia tukin chuah hlah, ngeu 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 tiah chim hlah. Pa cu nan dam maw tiah pipuam deuh lek tein um kal. Cucu pa sining a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si.